ja isegi väikene mu varu on olemas, see on kalat hea, sest et kes ja pussipäevad siia tulevad, sest nendel on see varu aeg on ikka päris hea olemas. Et, ja siis selle kiriku kohta on kirjutanud ka Artur Aatson oma raamatusse. Ma usun, et kui nüüd Võru linna juubel läbi saab, siis kõik võrulused saavad teada, mis on Võru linn välja nägi. Siis minge Võru raamatunud, kui kuskile praegu kingitakse kõikidele Artur Aatsoni raamatud, teda väikelinna moosekant. Ja võt see, kui mina ka Võru tulin siia elama, siis mulle öeldi ka, et kui tahad Võrut tuttavaks saada, siis võtta see raamat. Aga toona seda raamatut ei olnud, raamatulugu üks oli ja seda kogu aeg määritati välja, nii et mul tuli oodata päris kõik aega, nii on neli originaali ja muid veel juures. Ja selle järgi tõesti oli päris huvitav seda tundma õppida. Ja siin on siis Aatson kirjutanud ka pastorist Hendrik Edvardist Trükist natukene selle kohta, et kes oli tegelikult üsna lihtne ja teiste vastu kannatlik ja heatahtlik õpetaja, aga noh, tal nende keele ja sellega oli tal natuke raskus ja see siis tekitas sellised anekdootlike lugusid, aga ütleme, et ega nende saksasoost rahvastega siin Võrus mitmeti juhtus, aga on ka Aatson selles oma selles loos ka kirjutanud. Aga samas tuleb Trükki jaoks öelda, et ta ligi 40 aastat kirikut ooldas ja selle aja jooksul oli ta siis ka väga hea seltskonnategelane, suurepäärane laua ja pidukõdelde pidaja, nii et teda lausa oodati. Kuulus linnavalitsusse, volikogusse, oli tuletõrje korpuse liige ja tema 9. teeneks oli ka suurepärane aednikuks olemine ja noh, lõpuaed said natukene läbi ka siis Kreutzwaldiga päris kenasti ja siis Kreutzwaldi aias tõi ta siia viinapuu väedi ja see oma pastoradioone juurde ja selle pastoradioonele ümber tegi siis päris korraliku viinapuu väedist selle vaibakese, nii et mitmed pildid on ja praegu raamatukogu juubeleaasta pildi peal on just valitud see foto, kus on siis see viinapuu väetidesse ära mattunud. Noh, praegusel ajal seda vist ei kiidetaks väga heaks, et lagundab maja. Vaidlevad selle üle, nagu ikka on, aga tema oli siis selline, kes selle tegi. Ja tema üheks suureks teeneks võib ka pideda seda, et ta kirjutas valmis ka selle Võru 100. sünnipäevaks väikese brosüüri, kus on nendest üritustest juttu, mida siis see Võru 100. sünnipäeval peeti. Ja see oli siis, noh, ütleme, toona oli teda päris raske pidada, sest ideid ja kavatsus oli palju, aga ei lastud Saksa kogukonna poolt või Saksa elanikonna poolt ei tahetud palju asju läbi lasta ja näiteks üks selline asi oli, et Võrus oli kavatsus ka pidada suur laulupidu selle sama linna juubile aastapäeva auks, aga kahjuks see pidu jäi ära, kuna Saksa pool oli vastu sellele ja valitsus linnavalitsus oli vastu. Aga samas võiks öelda, et ka erinevatel aegadel on Võru linna aastapäeva puhul juubel 150. juubeli puhul peetud ka laulupäeva ja puha. Aga millegi pärast ka toona ei saadud pidada õigel selle sünnipäeval, et sel ajal peeti ka laulupidu natukene varem ära, 1. juulil 1934, aga samal ajal linna seda tähtpäeva täistati jalgpallimatsiga, mis oli siis Pärnu ja Võru Ilmarile mängisid. Kumb võitis? Võitsid muidugi Võrukalt. Tol ajal pole midagi teha, Võru oli kõige tugevam jalgpallikants Lõuna-Eestis, sinna oli Lõuna-Eesti meister, nii et ta tegi tuule päris ausalt alla, mitte vastutulelikuse poole peal. Ja pastor Trükki kohta on kirjutanud siis Artur Aatson järgmist. Pastor Trükk kandis musta juudi halli abemekest paraja lõuesõenduse ulatuses ja purssis selle tagant nii santi eesti keelt, et rahva suu oma kurjematel tundidel pidas teda ümber listitud juudiks. Keelenarju korrati temast aastakümneid läbi. Vana mees elupikkuselt siin koguduse peal istunud, aga maadles ikka veel eesti keelega nagu mõni Saksast tulnud värske proovi kandidaat. Mõistagi, et kogudus ja veel enam väljaspool seda ei peetud temast suuremat lugu ühtegi, kuid tema keele kohta mitmed setmed anekdoote jutustad. Selles osas natukene Aatson valetas või noh, ta kuulas seda lihtrahva juttu, tegelikult ta peeti lugu, ta päris asjalikult, noh, ta peeti lugu. Veel enam, tema arvele kanti isegi mujalt kehelkondadest kõrvu ulatunud samasuguste keelesolkijate värdjas keelendeid. Mõned neist anekdootidest kublisest
siis päris ebatsensuursetest sõnadest ja olid seinast seina. Seda magusamini nende kallal ka õllepoodides ja laadakutades üldistati. Siis noh, ta arst ütleb, et samas, et ta tegi ka selle suure teene, et ristis teda siin selles samas kirikus, kui ta Tartust sündinuna oli, tuli Võrumaale ja siia siis kasvamisele sõitis. Ja siis ta peatuski Võru pastoraadis ja saanus trükkilt paar ristinime kaasa võtmiseks. Nii ei tarvitanud ma mitte püsti väikepaganana ilmuda oma kulla roositädi ette sanna vana kooli tarve. Nii, ühel leeritunnil pahandas teda üks laisk maapois, kelle olime juba jõudnud kesva hüüdnime külge pookida. Vana pastor kerkis üsna kurjasti, ajas poisi uksest välja ja hüüdis. Kes ei taha sana kuuluta, sellele jalg peale ja uksest välja. Leeritund sai kohe vahetult rikkamaks. Ja sellised jutukesi oli tema juures veel. Nii, kirikus on toimunud väga eri pangelisi üritusi ja selle kohta, kui nüüd pärast siin ringi liikuda, siis vaatame kasvõi samu laululehti, mis siin väljas on. Siis on ka otsinud lõpetaja välja mitmed laululehed, mis seda aega meenutavad. Ja vasta esimene selline laululeht, mis meie kogudes muusimikogudes on aastast 1881. Kus on siis üles loetud koguduse ingekirjas olevad isikud ja siis Eesti koguduses oli toona 1674 liiget ja Saksa koguduses 1431 ja kokku oli siis 3105 inge. No selle ajal Võrus oli natuke üle 5000 elaniku, nii et noh, toona oli siis kiriku juures olemine päris tähtis. Siis on huvitavad on need kiriku laululehed selles mõttes, et siit saab mitmed ajaloolist faktidele, mitmedele fotodele kinnistada ja siin on siis nende uute kirikukellade pühitsemise lugu 12. juulil 1931, on siis need pildid on peal. Siis päris suurelt täistati Võru koguduse 150. aastapäeva 1943. aastal. Selle kohta ilmus siis laululeht, kus on ka siis peal need ajalooline ülevaade selle kiriku tekkimise loostelest ja kiriku õpetajatest. Siis leidsin ühe sellise laulule 1. juulist 1934 Leerilaste õnnistamise lugu ja siin on siis see, et ka praegu väga auväärt Võru ranna Anni Rinne, kes on selle ajal siin Leeristel, tema nimi on sees olemas. Ja siis on neid matuselehti ja mitmeid, ütleme ka tähtpäevade lehti, mis on siis seotud selle naiskodukaitse üritustega ja siis Vreemani matus ja siis leeriüritused ja kõik, mis nüüd siin on olnud. Ja võib öelda, et kiriku auk seda, et läbi aegade on ta suutnud olla toeks raskete momentidel, on pakkunud kaitset ja on suutnud tegutseda olenevalt aegadest, mis siin erinevatel aegadel on olnud. Ja võib-olla eelmisel aastal oli päris huvitav, noh, kui seda kiriku aastapäeva täistati, et ka Eesti Televisioon hakkas selle vastu huvitum, nad tegid seda saadet, kui Anu Välvan hetkel tegid, kui nad tulid siis kiriku torni. Mul oli kõik võimalus esimesele päris kõrgel ära käia, et ülevalt tipust vaadata ja püüda näha, et milline siis see Võru nägi välja aastal 1934. Ma usun, et ka sellel ajal, et need fotod, mis on pärit enamalt sellest aastat, et ka need on tehtud just nende aegadel, kutsuti kokku siis üle Eesti ja siis meie kohalikud niilusjad, mida Aidak oli Narvas, kes on siis käinud ja päris palju seda pildistanud ja siis need mõned Aidaku pildid on siis seal kõik ülevalt tornist tehtud ja need pildid peaksid ka siin, no need samad vaated on natukene on seal ka näha, mis on selle Aidaku fotode tehtud ja seal tagapool on siis natukene vanemaid fotosid, mis siis meenutavad seda, kui seal suur laada plats oli ja siis milline see kirik kunagi välja nägi, kui siin see aed ümber oli, kui siin hästi palju hobustega kohale tuldi ja seal üleval on siis protse, need
skeemid, mis selles raamatus, mis siis Riias on olemas, et mille järgi siis see kirikulugu on ehitatud. Siin pool on siis natukene neid pilte, mis on siis tänapäevast ja seal pool on siis need pildid, kus siis seda katuse katmist ja see on need me viisimegi sinna lähemale, et siis sealt on hea kohe võtta ja siis näidata ja siis ka pildi pealt seda vaadata. Ja no võibolla siin on veel siis üks väga ilus töö, see on siis Vendalse Kliisade korel. Ja see nendest 28 korel, mis nad on eluajal ehitanud, oli ainus, mis natukene nihu läks. Mitte selles mõttes, et mängib hästi, aga talad tehti 10 cm oli pikemad. Aga midagi, et ühelt poolt viis ära, teiselt poolt viis ära, orel, see midagi ei teinud, pandida see ei ole.